Maëva, si l'orgueil prend ton cœur quand le peuple me nomme, que de mes livres seuls devienne ta fierté. J'ai mis sur le cimier doré du gentilhomme une plume de fer qui n'est pas sans beauté. J'ai fait illustrer un nom qu'on m'a transmis sans gloire. Qu'il soit ancien, qu'importe. Il n'aura de mémoire que du jour seulement mon front l'a porté. Dans le caveau des miens plongeant mes pas nocturnes, j'ai compté mes aïeux, suivant leur vieille loi. J'ouvris leurs parchemins, je fouillai dans leurs urnes, empreintes sur le flanc des sceaux de chaque roi. À peine une étincelle reluit dans leurs cendres. C'est en vain que d'eux tous le sang m'a fait descendre. Si j'écris leur histoire, ils descendront de moi. Et il fut opulent, seigneur de vaste terre, grand chasseur devant Dieu, comme Namrod, jaloux, des beaux cerfs qu'il lançait des bois héréditaires, jusqu'où voulait la mort les livrer leurs coups. Suivant leur forte meute à travers deux provinces, coupant les chiens du roi, déroutant ceux des princes, forçant les sangliers, détruisant les loups. Galants guerriers sur terre et sur mer se montrèrent, gens d'honneur en tout temps, comme en tout lieu, cherchant de lâcher nos pyrrhos les Anglais, qu'ils brûlèrent, sur l'eau qu'ils écumaient du levant au couchant. Puis, sur leurs talons rouges, en quittant les batailles, parfumés et blessés revenaient à Versailles, jasirent l'œil de bœuf avant de voir leur champ. Mais les gens de la Beauce avaient leur cœur, leurs armes, leurs soins. Ils les peuplaient d'innombrables garçons, des filles qu'ils donnaient aux chevaliers pour femmes, dignes de suivre en tout l'exemple et les leçons. Simples et satisfaits si chacun de leur race apposait Saint-Louis en croix sur sa cuirasse, comme leurs vieux portraits qu'au mur noir nous plaçons. Mais aucun, au sortir d'une rue de campagne, ne sut se recueillir, quitter le destrier, dételer pour un jour ces pages froides d'Espagne, ni des coursiers de chasse en lui l'étrier, pour graver quelques pages et dire en quelques livres, comme son temps vivait, comment il sut vivre, dès qu'il n'agissait plus, soit-on oublié. Tous
tous sont morts en laissant leur nom sans auréole. Mais sur le disque d'or, voilà qu'il est écrit, disant « Ici passaient deux races de la Gaule, dont le dernier vivant monte au temple et s'inscrit, non sur l'obscur amas des vieux noms inutiles, des orgueilleux méchants et des riches futiles, mais sur le pur tableau des livres de l'esprit. » Ton règne est arrivé, pur esprit, roi du monde. Quand ton aile d'azur dans la nuit nous surprit, déesse de nos mœurs, la guerre vagabonde régnait sur nos yeux. Aujourd'hui, c'est l'écrit universel, parfois impérissable, que tu graves au marbre ou traînes sur le sable, colombe au bec d'airain. Visible Saint-Esprit. Seul les derniers anneaux de deux chaînes brisées, je reste, et je soutiens encore dans les hauteurs, parmi les maîtres purs de nos savants musées, l'idéal du poète et des graves penseurs. J'éprouve cette durée en 20 ans de silence, et toujours, d'âge en âge encore, je vois la France, contempler mes tableaux, leur jeter des fleurs. Jeune postérité d'un vivant qui vous aime, mes traits dans vos regards ne sont pas effacés. Je peux en ce miroir me connaître moi-même, juge toujours nouveau de nos travaux passés. Flot d'amis renaissants, puissent mes destinées vous amener à moi, de 10 en 10 années. Attentif à mon œuvre, et pour moi c'est assez.